Hola chicos, ¿cómo están? El día de hoy vamos a escuchar las voces de algunos miembros de tu familia. En tu familia están los abuelitos, las abuelitas, está el papá, está la mamá, están los hermanitos, que pueden ser bebés o pueden ser niños. El día de hoy vamos a escuchar las voces y las vas a seleccionar en la imagen que ves a continuación. Comenzamos. Voz número 1. Hay historias que comienzan muy lejos y acaban muy cerca. Esta es una de ellas. Comienza en el año 2115, a muchos kilómetros de la Tierra. Voz número 2. Nuestra casita se llenó de magia. Camilo, necesito otro José. ¡José! Voz número 3. Voz número 4. Yo me porto muy bien. Yo soy un bebé lindo de mami y de papi. Ay, sí. Sí, bebé. Voz número 5. Voz número 6. ¿Y qué me cuentas, Tomás? ¿A Bubu? Ah, ya. Oh, sí, eso. Y a Gu. Y bien, esas son las voces de los miembros de tu familia. Nos vemos en una próxima oportunidad. Hasta luego.